No, to powiem tak, oficjalnie. Światła, kamera, car mechanic. Puszczę tą muzykę głupią. W sumie, bo nie puszczam, dupca to. Puśćcie sobie, w ogóle, nie, od początku. Witam, ja jestem Niklaus. To jest na żywo, ale jednocześnie na YouTubie, ale wszystko we Full HD, 480 klatek na sekundę, car mechanic. Dlaczego car mechanic? Moi drodzy, bo wyszło DLC do car mechanika. Ja te DLC dostałem, jako że mam świetny wyborowy kontakt z twórcami. Jest to DLC, w którym możemy sobie Mercedesa Benza robić. Teraz uważajcie. Dostałem do tego DLC kilka kluczy. Teraz w sumie nie jestem w stanie powiedzieć ile. Chyba 4 albo 5. 4 albo 5. Ło, jaki ładny, patrzcie. Ło. Oje, jaki superowy, czerwiony, ło, superaśny. I moi drodzy, ja te kodziki na to DLC z tym pięknym mercem rozdam. I co trzeba zrobić, żeby dostać taki kodzik z tym mercem? Trzeba, moi drodzy, napisać mi... Nie dzwoń do mnie! Trzeba, moi drodzy, napisać w komentarzu pod tym filmem jakąś rymowankę związaną z autami. Może być po polsku, może być po śląsku, może być po niemiecku, po angielsku, w dowolnym języku. Rymowanka związana z autami. I mamy czas... Do kiedy ustalamy czas? Dzisiaj mamy... Której mamy? Dzisiaj mamy 24 luty. To ustalmy czas 25 luty do 12 w południe. O, do 12 w południe 25 luty. Ja wtedy wybiorę najlepsze i zwycięzców obdaruję... czym? Obdaruję zwycięzców kluczykami na DLC do Mercedesa Benza. Także no, rymowankę piszemy w komentarzach pod filmem. Ja potem sobie wybiorę to, co mi się najbardziej podobało i się skontaktuję ze zwycięzcami. Wyniki będę ogłaszał na Facebooku, także proszę śledzić Facebooka. Tam Niklaus Opiero nowy fanpage, proszę lajkować i w ogóle... No, także do roboty. A my tutaj się bierzemy za auto. Dobra, weźmiemy go na testy najpierw. W ogóle muzykę sobie proszę puścić dowolną w tle, bo ja wyłączyłem, bo tamta mnie doprowadzała do tak zwanej nerwicy, macicy, kurwicy. Także to sobie proszę puścić w tle jakiegoś Bon Jovi, albo Bowie, albo... O, opowiem wam kawał. Wiecie dlaczego Dawid nie pyta? Bo wie. Jeżeli komuś ten żart się spodobał na YouTubie, to można zostawić łapkę w górę. Na streamie zapraszam do donatowania, subowania. Jadymy. Pięknie brzmi. Echt gut. I niby było szkoda... Pierdolnąć. Kurwa! Jak on się ślizgo. Dojada. Bezkolizyjnie. Uwaga. Ciul. Ej, coś mi pękło. Guma pękła! Idealiozo. Siema Bastek, elo. Witam, pozdrawiam wszystkich. Bardzo serdecznie. Zobaczymy, co nam tutaj wyszło na testach. Pęknięta guma, poważna sprawa, no dokładnie. Nic śmiesznego, drogi kolego. Mercedes-Benz 300 SL. No, generalnie zdupiony. Wielopłaszczyznowo zdupiony. Tyle mogę o nim powiedzieć. Dobra, że tak powiem, siemasz Pakopę, witam Krzemi. Włazimy w niego. I co my tu musimy zrobić? Już widzę, że ładujemy go na kran. Siema Stitchu, witam wszystkich. To nie tak. Kiedy to na YouTube wejdzie? Jeszcze dzisiaj. Jeszcze dzisiaj. Aha, bo ja podnośnik podniosłem. No motor jak ze szrotu, dokładnie. Albo gorzej. Co te ludzie robią, to ja nie wiem. Co te ludzie robią z tymi autyma, to się normalnie... Na lewach, jeszcze dziś w jedynce, tak. Dobra. Co tu trzeba z niego wydupczyć? No już widzę, że większość. Fele.
Fele wydupcamy. Fela raus, raus, raus. Dobra. Jakie to wszystko jest z czekolady normalnie. To jest czekoladowe auto, magiczne. Dobra, to jest ten. Teraz tutaj to. Wydupcamy. To wczoraj były na live o 23. Kurde, lepiej zapytajcie, kto był na live o 2. To się wtedy działy już rzeczy totalnie straszne. Niklaus pijany, żygał, tarzał się po dywanie w tych żygach. Tak było, tak było. Ale tego wam w mediach nie powiedzą. Wszystko w tym aucie jest zdupione. Wszystko, prawie że wszystko. Bez mała. Lubisz FNAF-a? Co to jest FNAF? Aha, Five Nights at Freddy's, tak? Nie, nie lubię. Co jadłem najgorszego w swoim życiu? Kupę węża. Kupę węża. Pyk, pyk, pyk. Jaki Opel? To jest Mercedes. No i co tutaj było? Same te do wymiany. Lol, coś nie wierzę. Tego węża, tak, tego węża. Tak, tego. Dobra, klocki hamulcowe, tarcza hamulcowa, to jest... Już zapomniałem. Lol. Klocki hamulcowe. Sztuk 2. Tarcza hamulcowo. Jedna taka i chyba dwie takie. Ej, dobrze zapamiętałem. I zacisk, okej. I zacisk. Zacisk hamulca. Zaję pasztet. No i montujemy. Dobra. Pyk, pyk. O, jaka nowa piękna. Oje. Fantastico. Mon ami. No i elegantnie. Fele z firmy Rdygtajer. Dobra, das ist gemacht. Alles gut, alles für Deutschland. Tak, tak, tak. Dobra, ciul, ciul, ciul. Na szybkości pyk, pyk, pyk. Tak. Ciul, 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 ciul. Dobra. Teraz na zadku. Tryby montażu. Siema Monster. Czy ty pijesz napoje marki Monster? To nie jest kryptoreklama, nie zapłacili mi. Dobra, ciul. Pyk, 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 pyk. Dobra, Fela gemacht. Teraz tak. Nie! Nie, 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 nie. Dobra. Te klocki już nie są czekoladowe, dokładnie. Te już są ok. Te już są bardzo dobre. Ciap, ciap, tup, ciul, pyk. Wszystko! Wygląda, że wszystko. Yeah! Moi drodzy, Niklaus z Hitboxa. Na streamie wygląda to jak Ksoditich. No, auto naprawione, także tak Niklaus uratował świat i naprawił Merola. Teraz Niemcy mogą nim jeździć. Ja dziękuję wszystkim pięknie na YouTubie za uwagę. Pamiętajcie o konkursie. Trzymajcie się i do zaś.